امشي يا سيدي رئيس. سي بون بور الجيري نوفيل ني كي كاين برومي. الجيري نوفيل والله نابورت. والله الجيري نوفيل وقت تعجبها القضيب دنيا. نو الجيري نوفيل بروميس لا كومباني الكتروني الجيري نوفيل الجزائر الجديدة. الجزائر الجديدة يا حبيبي. كي قارنا ست لي بروميس فاهمة. اونتر لا بروميس اكد لا رياليتي سي ديفيرون. شو راك غنتمدن صافي با دالجيري نوفيل. الجيري نوفيل Jacques Diner, si tu as les nouvelles de l'Algérie, c'est déjà beaucoup. Je crois que l'internet. Oui, bah oui. Si tu as les nouvelles de l'Algérie, c'est déjà beaucoup. Bah oui. Nikini, c'est des raïs. Ça fait longtemps, ça واحد أقوراقي غتحوس غدا. Les nouvelles de l'Algérie Télécom, je les ai pas trouvées. Même pas les nouvelles de l'Algérie Télécom. Voilà. Et maintenant, mais de faire les nouvelles de l'Algérie Télécom, bah, tu prends les nouvelles de l'Algérie déjà. À partir de là, tu peux commencer quelque chose. Tu peux. Parlons de l'Algérie Télécom, c'est des rails. C'est la course vers la 4G, la 5G. Attends, la Chine, c'est une grande longueur d'avance. Il faut serrer les coudes un petit peu à des rails. La 5G. Pourquoi la 5G? Ah, la 5G. Qu'est-ce que c'est? On prolonge, quand la 4G. Même si c'est comme le 4e montant. Tu fais que de toute façon, il n'y a pas de connexion. 3 grammes, 2 grammes, 4 grammes. N'importe quoi. باجي رايس بليز شنو مقار ديريكت. فين كوير شي دير فوالا عيناني تقلق هذوك على كاميرا نورمال. Ok. Et maintenant, si vous n'avez pas les nouvelles de l'Algérie, si vous n'avez pas les nouvelles de l'Algérie Télécom maintenant, on va essayer de prendre les nouvelles de l'Algérie Télécom d'abord. Ok, l'Algérie Télécom. Donc, maintenant, châtez bien avec la nouvelle Algérie Télécom. Châtez bien avec la nouvelle Algérie Télécom. في حلنا يخدم سلمول ذا شو ميق يخدم يفكر مسكين ميق عباس الطول مسكين عباس الطول اي ثمزن يشرز وزقر ام شرمي استعلف وغيول اي ثمزن يشرز وزقر ام شرمي استعلف وغيول هاويني اللند الفهم بس فهمي دم شجع ذا شو ذا السبين يغن ميت زدو ذيك ويكا سوف لا يشبح يا رقم داخل مثل بغيرك سوف لا يشبح يا رقم داخل مثل بغيرك ولي الليل بالفهم اللومي اللي نغفوشن الرنتي تغفو يا زير مسدوفا نسبر ثتشن قرنس بالزافي قتعكير نغمة وسندين بقا ونيفر القش زلقي ونقير نغمة وسندين بقا ونيفر القش زلقي ونقير هاويني اللمد الفاهم بس فهمي دم شجر لا شو ذا السبين يغن ميت زلم ذقست ويكا سوف لا يشبح يا رقم داخل مثل بغيرك سوف لا يشبح يا رقم داخل مثل بغيرك هاويني اللمد الفاهم بس فهمي دم شجر لا شو ذا السبين يغن ميت زلم ذقست ويكا سوف لا يشبح يا رقم داخل مثل بغيرك سوف لا يشبح